los tau daim os. Thov txim nej sawv daws ntev na. No ces tsaus ntuj tus dab laug ntawd tus tub tuaj tos tau peb na yom. Ces peb yuav mus rau pem lawv lub zos, deb tshaj plaws li, peb caij tsheb no mus twb yuav luag 3 xuab moos peb mam txog pem lawv lub zos na. Tsaus tsaus ntuj ces tsis pom dab tsi li os. Ntawm kev no ces ntawm sab laug hauv na yom, ces yog dej, tus dej ciam teb Nplog thiab Nyab Laj os. Sab tid ces yog Nplog, sab tim no peb mus no ces yog Nyab Laj xwb na. Tuaj txog teb chaws no mas txawm hais tias tsaus ntuj nti xwb los hais tias hloov lub ntuj tshiab, hloov lub teb chaws tshiab lawm ces kaj kaj siab li lawm. Yog hais tias leej twg tsis tau mus ua si ces kav tsij mus ua si na. Koj mus tau ib qhov chaw tshiab ces zoo nkaus koj lub hlwb hloov dua tshiab, koj muaj txoj kev kaj siab dua tshiab, ces zoo nkaus li lawv xav mus xwb tsis xav los li os. Tab sis tsis yog yus teb yus chaw thiab tsis yog yus chaw nyob ces yus mus ntev npaum cas los zoo nkaus li yus yeej yuav los. Txawm tias koj mus yuav zoo xis nyob npaum cas los yeej tsis cuag li yus lub teb chaws thiab yus tej vaj tej tsev li os. Tam sim no mas sab hauv tsaus tsaus ntuj hauv mas yog dej nkaus xwb na. No tseem yog nroog tsawv tsawv ces peb tsis tau khiav tsheb ceev, kuj ceev kawg li thiab mas yog muab hais los ces peb cov Hmoob Nyab Laj tsav tsheb yeej ceev tshaj peb cov Hmoob Nplog, tiam sis lawv ho tsis tshua muaj tsheb sib nrau heev npaum li peb cov teb chaws Nplog thiab no. Ib qho los lawv cov kev mas zoo tshaj plaws li na, yeej tsis thawv li. Koj laim cuag li no tab sis mas yus yeej tsis hnov thawv yus li os. Lawv Nyab Laj lawv pua yam rau cov kev no mas lawv pua zoo tas zog li na, tsis zoo yam peb teb chaws Nplog es yuav ntuj nthawj ntuj nthawj li os. Kuv hais tiag hos, thiaj lawm kuv qhia dab tsi rau nej na, kuv lam ntsiag to no xwb os, los mloog peb cov suab ua ke na. Teb chaws no cov qhiav haus yeeb haus yeeb os. Teb chaws no no yeej khwv dua teb chaws pem thiab. Khwv os, thiab mus liaj mus teb twb tsis laib caij tsheb li nej teb chaws pem, npia taw. Lawv tseg kiag kuv thiaj tsis tham xwb os, vim rau qhov tias pais tos ib hnub lawv tsis txawj tuaj tos peb tshaib plab sab dhau na. No ces mas nyas kaj ntug na, kaj ntug mas pom lawv lub zos, lawv lub zos zoo li no nyob saum toj roob os. No yog nyob ntawm lawv lub qab tsev, no yog tus tub nyab yau lub tsev na. Lawv tej kev mus nram lawv tej tsev ces zoo li no me me ais li no los los na. Nag tshauv kom si xwb os, pem peb yuav tshav ntuj tab sis nram lawv mas los los nag li na. Lawv tej zaub tej txiv hmab txiv ntoo ub no mas yeej tsis txawj tuag li, yeej ntsuab tas li. Tiam sis qhov tsis zoo ces lawv cov txiv no tsis txi kiag vim rau qhov tias los nag thiab no tas li tas li xwb. Ces ntawm no ces yog ntawm lawv lub mom kaum, tus tab tom los kiag ntawd ces yog kuv nyab niam na. Ces no ces yog sab qab zog, lawv lub qab zog ces lub no na, ntsia zoov cov Hmoob puag nram, ua ib lub laj roob puag nrad, lawv nyob puag nram qab zog nrad, twb tsis tau kawg thiab. No ces kuv yuav nqis mus nram lawv lub qab zog kuv hais ntawd, kuv mus saib lawv cov vaj zaub na. Lawv cov zaub teb chaws no mas ib txhia twb tawg paj ua noob lawm tiam sis ib txhia tseem tuaj, ces ib txhia zaub qhwv los tseem pib xwb no mas yog ib qho uas lawv tau tau noj tau haus rau qhov muaj muaj ntuj nag na, pos pos huab thiab yeej tsis tshav ntuj ces tej zaub nroj tsuag ub no tsis tuag na. No ces lawv cov zaub qhwv os, cov nej pom hauv zaub qhwv zaub, peb hu zaub dub na, zaub qhwv tab tom pib qhwv os, peb ces yeej noj lawv cov zaub no ua tshais ib hmo thiab os, tiam sis tswm no peb thiaj tsis tau noj xwb rab nawb. Ho cov peb los nyob poob peb los pw hauv lawv ces peb yeej noj lawv cov zaub. Ua tsaug nej cov zaub os. No ces yog ntawm ncauj ke tuaj na, tuaj sab xis tshwm plaws qhov no ces mam nqis mus rau nram lawv tsev os. Ho qhov nce toj no pem no ces yog mus pem ib tug ntxhais lawv nyuam qhuav los yuav txiv pem na yom. Ces wb xav mus saib lawv ces niam tais wb tab tom mus yuav mus saib lawv na. Tab sis kuv hais tias, Ub, kuv tso tom no tso, tso txoj kev peb tuaj tso na. Ces peb tuaj txoj nrad, peb tuaj ntau plaws na. Kab no mas nce toj thiab nplua tshaj plaws. Lawv kho siab zim xwb os, yog leej twg los nyob teb chaws no ces qhia rau nej paub tias yuav yog tus neeg hlub yus tiag, thiab niam pog txiv yawg hlub yus, yus tus txiv hlub yus na. Los nag kom si thiab pos huab niab xwb, tsis muaj hais tias yuav qhuav qhawv yuav zoo ib yam peb teb chaws li na. Toj siab tshaj plaws li os sawv daws. Qhov no ces twb yog txoj kev nce mus pem peb ib tug ntxhais ntawd lawv lub tsev lawm. Tsis paub tias tus puas nyob ne yom, nyob ntawm lub vaj zaub no pem lub tsev sab laug pom me pem ntag lauj. Ces niam tais tias wb mus so, wb mus seb los nyob es los nyob zoo li cas, ua cas es nim tsis kam nyob peb Nplog teb, nim los nyob npab nuj toj siab npaum no es mus xauj seb. No na has niam tais wb mus txog zoj ib nyuag qho me pem toj xwb, niam tais wb mas txaj muag wb mas kev ceev ceev rov qab los li na. Ces wb twb tsis tau mus txog pem lawv thiab os. Ces qhov no ces pem toj siab tsis muaj pus lis ces kuv tus hlub wb hais tias wb qiv nej lub mos taus xais es wb yuav mus ncig nej lub nroog ntawm no no ces wb thiaj li mus ces wb tus yawm txiv tom no coj wb mus na. Tsis yog tus yawm txiv lawv hais yuam kev xwb, yog tus dab laug na. Yog kuv tus nyab lawv pog cov nus na yom. Ces wb caum nws mus na, ib pliag wb tias ua qhov no zoo nkauj tiag, muaj choj thiab, ntshe wb los thaij duab no na. Tiam sis wb caum nws, nws coj wb kev, nws coj wb pais pem uas wb ib tug yawm yij nkawd tus tij laug na yom. Ces wb mus saib lawv thiab no na. Ces mus lawm, pos huab niab xwb lawm, sim neej no lawm. Kuv qhia nej tias teb chaws no tsis zoo ua nyab, zoo los nyob xwb, ua nyab mas kho siab nawb. Zoo li no xwb tiag, pos huab nti li no. Los nag xwb os, nej ntsia zoo no tab sis los nag na, los nag tshauv me na. Ces kuv tias thaij tom qab seb, mas kuv thaij tom qab mas kuv ntshai tiag lauj, kuv xav maj lem kiag mus thaij tom qab rau nej saib. Lawv tau tsuj dav Nyab Laj mas zoo tiag tiag, zoo siab tshaj plaws li lawm, tsuas tau tsuj xwb zoo siab lawm. Tau rau qhov pem zoo no tej neeg uas nyob taug kev ib yam li no, rau qhov ntxhab ntxhab tas zog. Ntawm lawv tej qab tsev rau hauv ces tu nrho puag nrag kwj ha xwb os. Mas lawv tej tsev no ces yog Nyab Laj pub lawv, pab lawv, Nyab Laj thiaj li, lawv thiaj li ua tau nyob na. Nyab Laj pab lawv muab ncej tuaj, muab nyiaj tuaj, muab zaub muab mov rau lawv noj, tsis zoo yam peb teb chaws Nplog es tsis pom txog ib qho tsi li as. Teb chaws Nplog na, saum no ces wb mus yuav txog lauj, ces tus yawm txiv ntawd tias, Ob, kom peb tos ces ob tug yawm txiv lawv qab thiab, ces wb cia ob tug yawm txiv ua ntej thiab, ces wb mam lawv qab thiab. Ces tshuav kuv niam nkawd, kuv niam nkawd lawv qab thiab. Ces no ces yog peb mus haus cawv na, muaj yim, kuv tsis paub tab sis mas ob tug ntej no lawv sib paub na yom, ces lawv coj kom peb mus noj mov pem lawv no ces peb pais haus cawv na los na. Tam sim no, hnub no ces peb haus cawv ib hnub na, xa cawv dawb xa npias nyab laj no mas qaug ib hnub lawm. Tab sis mas xiam qhov tias yus tsis paub lawv cov txheej xwm na yom, mas cov niam tsev nyab laj Hmoob nyab laj no mas lawv paub haus npias haus cawv, mas lawv tham cuag txiv neej ib zaj tas ib zaj tuaj mas lawv haus li ntawd ces yus txawj tham ces yus qaug na yom. Ces kuv thiaj tsis kav nrog lawv zaum rooj, kuv thiaj tsis kav nrog lawv haus na. Nej paub tias Hmoob Nplog tseem npaj nauj tshaj Hmoob Nyab Laj na. Lawv lam nyob toj siab yus nyob hauv nroog, tab sis yus tsis txawj haus npias, yus tsis txawj haus cawv na lawm. Thiab qhov mas kuv xav hais rau cov txiv tsev Hmoob Nyab Laj na, nej pom peb cov hluas tsawv tsawv no na, nej txhob cev cev tes los ua nyob zoo rau peb me. Nej cev tes li los ces peb tsis tuav nej cov tes nyob zoo ces nej hais tias ub peb tsis paub cai na yom. Mas ub, thov qhuas thiab thov qhia rau ib co txiv tsev Hmoob Nyab Laj yom, hais rau nej paub tias muaj ib txhia peb ib txhia niam tsev peb tsis nyiam ua li ntawd na, mas nej yuav tau hloov. Peb yog neeg txawv teb chaws, peb tuaj mas nej txais tos peb zoo heev peb zoo siab, tab sis mas qhov cov txiv tsev uas nej cev tes rau peb, tuav peb tes na yom, mas lwm tus mas kuv tsis paub sis mas kuv mas kuv tsis tshua nyiam. Vim rau qhov nej ib co muaj poj niam hab na, nej yuav tsum tso ib tug hluas hluas cov xub ntxiag ua los hais nyob zoo thiab tuav tes me kuv kam kawg. Lam dag xwb lawm, qhov twg txaus hloov los mam hloov, tsis txaus hloov nej coj li ntawd ib txhis los coj li ntawd mus yeej ok na. Ces no ces yuav mus rau pem lub zos Chias Caus los dab tsi lawm, tsis txawj nyeem ntawv Nyab Laj li thiab na, txawv tiag tiag li thiab. Ces kuv tus hlub wb tias, o, wb haus tsis tau cawv tsis tau npias lawm ces wb mus tom pem ua si thaij duab xwb os no ces wb thiaj li mus, mus deb kawg lawm, mus tej txoj kev tsis tau pais dua txawv ces wb txog thaj chaw no lauj. Ces kuv tus hlub tias wb thaij duab no yom, ces kuv tias ua li mas no ces wb nres kiag qhov no thaij duab na. Tab leej, nim no xwb tiag, no tsis no li ncauj xiav tas li lawm no tiag. Ces tam sim no ces kuv tus hlub tias, thaij kuv ib daim soj no ces wb rov qab los thaij puag nram ub no tau lauj. Phooj ywg, ua nej tsaug, sib ntsib dua.